Munasqa hermanoy, uj hatun abrazota aparichimuyta munayki, maypichus kasanki chaykama, noqa kasani chaymanta. Munasqa hermanoy, parlarikusanchis, uyaririsanchis Tata Diospaj palabranta kay 10 días de oración nisqapi. Maypichus kunan kasanchis kay quinto diapi, ajinata nispa parlarisanchis verdad viva. Isaías hatun t'aqaynin 40, huch'uy t'aqaynin 8, ajinata niriwanchis. Séquese la hierba, marchítese la flor, mas la palabra de Dios es para siempre. Munasqa hermanoy, nin ajinata, ch'akichun planta, t'ika ch'akichun, pero Tata Diospaj palabranqa para siempre. Munasqa hermanoy, chayrayku kay título niriwanchis verdad viva nispa. Qampaj creeyniyki firmechu o tambaleasanchu. Si kunan hamunman huk tentación chay, kay tentacionta nisunkima, mana Dios kanchu, mana Biblia sirvinchu, mana qan Dios rinaykichu tiyan, ajinata niqtin qan creewaqchu manachu creewaq. O más bien qan niwaqchu Diosqa ujlla, Diosqa para siempre, Bibliaqa para siempre, hamuyninqa hamunqa, munay mana munay, ajinatachu niwaq. Imaynatataq niwaq munasqa hermano. Chayrayku kaypi qhawariy kay videota y kay video niqta ñawirisun ajinata. Kunan diamanta pacha nuqanchis astawan orananchis tiyan. Astawan ayunoma yaykunanchis tiyan. Imataq ayuno? Nuqanchikta yachachiwarqanchis unay Iglesia Católicapi maypichus ayunoqa penitencia, mana mikhunachu ayunoqa. Ajinachu ayuno kanman, manachu ajina ayuno kanman. Kaypi nin ajinata, ayunoqa nin mana huelga de hambrechu. Huelga de hambre runaqa ruwan día iskay día mana mikhunchu. Chaypi puñuyta ch'utusan, o sinoqa chaypi celularnin qhawarisan, pero ayunasan. Mana chayqa ayunuchu. Ayunoqa imataq? Noqa diapi kinsata orani. Kunanqa ayunasani chayqa diapiqa oranay tiyan iskay kutitawan o kinsa kutitawan. Iskay kutitawan orayman chayqa kanman 6 oraciones. Kinsa kutitawan orayman chayqa kanman 9 oraciones ruwanay tiyan. Entonces, mana ayunani chayqa Biblia tutallamanta leerini y tarde lado. Entonces, ayunasani chayqa leenay tiyan astawan chay diaqa. Chay sutin ayuno. Maypichus nillantaq kay ayuno imapaq sirven. Cuerpunchis manchay firme kananpaq. Ajinatata ayuno imapaq sirven. Nuqanchis humillananchikpaq sunqunchikta Diospaq ñawpaqinman. Ama nuqanchis tambaleananchikpaq, ama nuqanchis urmananchikpaq. Imapaq astawan sirven ayuno. Ayuno sirvellantaq Diospaq perdonninta sunqunchikpi sentinapaq. Diospaq presencianta sunqunchikpi yachanapaq. Sunqunchikpi k'anchachichinapaq. Imapaq astawan sirven ayuno. Diospaq voluntadninman yaykunapaq. Maypichus ayunowanqa ninchis Señor, kunan diamanta ñawpaqman kawsayninqa qanmanta depende. Anchaypaq sirven ayunoqa. Pi unqusqa kasan chayqa ayunay. Pero mana ayunachisumanchu runa problemas gastritisniyuq, ima problemas estomacales sutin chayniyuq kanman chayqa mana nuqanchik ayunachisumanchu porque astawan tal vez daño ruwasunman. Ayunasunman yakuwan, ayunasunman frutawan, ayunasunman nimawan, ch'aki ayuno ruwasunman. Munasqa hermanoy, ayunoqa niyta munan astawan Tata Dioswan comunión, astawan estudio Tata Diospaj palabranmanta. Kunan día, nuqanchis ajina ruwananchis tiyan, kunanqa. Uj mensajeta Bibliamanta aparichinanchis tiyan chay phisqa amigos ninchisman. Mashkha amigospajqa orasanki. Phisqapaj oranayki tiyan. Phisqa amigospaj oranayki tiyan. Chaykunaman wajirinayki tiyan kunan diaqa nispa amigoy kay Bibliata kay textota aparichimuyki. Ajina nirinayki tiyan kunan día. Tukuy imaymana layamanta Bibliata chinkachiyta munarqanku. Pues yacharqanku sumaqta Diospaj palabran kasqanta. Y mana kasuyta munarqankuchu Biblia nisqanta. Y chayraykutaq diablo mismo perseguirqa Bibliata. Pero Diosqa manchay poderniyuq kay diyakama Biblia makinchikpi. Uj runa sutiyuq karqa Constantino. Maypichus kay Constantinoqa rikusqa achka cristianos mirasaqtinku. 100 wañuchikanku, rikhurikanku 1000. 1000 wañuchikanku, rikhurikanku 10,000 cristianosqa ta'ashkama kutipusaranku. Chantataq Constantinoqa nin ajnata, noqapis cristiano kayta munani. Y paytaq cristiano ruwakun. Pero mana Jesusta o Diosta munakusqan raykuchu, payqa cristiano ruwakun uj conveniencia mask'asqan rayku. Paytaq nirqa, Diospaq diyanqa sábado. Kunanqa noqa tifrarparisa sabadota, descansota, domingoma. Chay diamanta pacha kunan día kama mundo entero domingutaqa mana trabajanchu, descansa. Y chantapaq Éxodo 28 niwanchis aynata. 6 días de trabajanayki tiyan. Yuyarikuy kay séptimo diamanta sabadomanta, porque sabadoqa yuyarichiwanchis Dios kay hallp'ata imaynatachus ruwarqa. Entonces munasqa wawqey, qan pita kasuy munanki, Constantinotachu o Diospaq qillqasqantachu kasuyta munanki? Ima diataq kay cielopi hach'asun? Isaías niriwanchis musuq cielopi musuq hallp'api, igual sábado, sábado ririsun Diosta yupaychaq. Munasqa wawqey, Bibliaqa tukuy imaymanamanta mask'asqa karqa. Chinkachiyta munaranku. Corrupcionesta Bibliawan ruwarqanku. Pero Diospaq palabran maypichus karqa, chaypi siempre, siempre k'ancharirqa. Kay tumpaw ñawpaqman ririllasuntaq. Achka runa despreciarqa Bibliata. Kunanpis sigue desprecianku Bibliata. Runaqa imatapis leeyayta munan, ima videostapis qhawallayta munan, pero mana Bibliata leeyta munanchu. Y chayraykutaq engañasqa tukuy imaymana layamanta. Chayrayku Bibliaqa nillantaq, si nisunqachis kaypi Cristo kasan, haqaypi Cristo kasan, haku rina, adoramuna, yupaychamuna, nisunqachis chayqa qankuna ama creeychischu, porque qankuna rikunkichis tukuy, tukuy, tukuy mundo entero rikunqa Jesús hamusaqta. Ama engañachikuychischu nin. Aynallatataq Biblia nin, pichus nisunkichis kay verdad, haqay verdad, mana Diospaq palabranpi qillqasqa chayqa, ama creeychischu. Munasqa hermano, noqanchis yachanchis Diospaq palabranta desprecianku, chayrayku inventanku kay dogmas, kay maypichus kay venta de indulgencias, maypichus iglesiaspi vendengo aceiteta, yuraq pañuelosta, yakuta, chayqa espiritismo, chayqa Satanaspata, mana chayqa Diospatachu. Munasqa wawqey, ima poderniyuq uj pañuelo kanma, ima poderniyuq kanma yaku, ima poderniyuq kanma aceite, sanyachinasunpaq mana poderniyuqchu. Chayrayku munasqa hermano, ama imapipis creellaychu, porque Diosqa fuerte y celoso, aynata niwanchis Biblia. Don Pablo ñawpaqman risun, maypichus kay historiapi Bibliaqa siempre pisoteasqa karqa. Y kunan pisoteasqa kasallantaq. Runaqa imatapis ruwallayta munan, pero manaña Tata Diospaq palabranta kasuyta munanchu. Runaqa nin aynata, noqa kani libre. Noqa noqa ruwayma imatachus gustawan chayta. Y a veces runaqa ruwan imatachus gustan libertinajema yayku, imaypichus hatuchis problemasma kawsayninpi yayku. Manaña atispataq nin, Dios niy yanapaway, qan familiayuq kanki, qan trabajoyuq kanki, qan saludniyuq kanki, kunan aceptay Jesusma Salvadorniykita hina. Ama qunqarpaychu, ama saqeychu, kunan ruwanaykita q'ayariyapaq. Munasqa wawqey, Diospaq palabran soy puni k'anchachu y kawsachu. Kunan ñawpaqman ririllasuntaq hinata nispa, ashka engañasqas karqallanchiktaq maypichus kay teoriaswan. Maypichus kikillantataq diabloqa nin kay tiempoqa ruwanqa ashkhata engañananpaq, tukuy imata, inclusive escogidosninta Diospata engañayta atinma. Pero qan ama engañachikuychu. Qanqa Tata Diospaq palabranta ñawiri kunan atinki chay. Y chayrayku firme suma sapillasqa kawsayniyki kachun. Kunan día imatataq ruwananchis tiyan? Astawan orananchis tiyan. Astawan Bibliata leenanchis tiyan. Chantataq uj ayunuta preparananchis tiyan, yanapananchis tiyan oracionwan. Haqay pobres hermanos débiles en la fe chaykunata. Pichus mana atinñachu iglesia riyta, chayta animamunanchis tiyan. Paykunapaq orananchis tiyan. Pipatachus problemas familiares tiyan, pichus unqusqa wasinpi kasan, tal vez tal vez huérfanos tiyanku, viudas kanku, chaykunapaq orananchis tiyan kunan día. Ahinallataq ayunuta ruwanchis chayqa humillanchis sunqunchikta Diospaq ñawpaqinman. Ayunuta ruwanchis chayqa astawan oranchis. Ayunuqa munasqa wawqiy mana mana penitenciachu. Ayunuqa astawan oración, astawan Bibliata ñawirina. Munasqa wawqiy, maypichus kasanki chaypi watimanta nuqa niriyta munayki kay ñawiriyta munani kay libro Isaías hatun t'aqaynin 40 huch'uy t'aqaynin 8 ahinata niwanchis. Ch'akichun planta, t'ika ch'akichun, pero Tata Diospaq palabranqa para siempre. Chayrayku niwanchis, siervos de Dios, trompetata tocariychis, tiempo tukukapusan, tiempo qayllallaña, maypichus Jesus ninchis hamunqa y nuqanchikta haqay kawsay eternama apawasun. Munasqa wawqiy, sapallaykichu riyta munanki o kay phishqa amigoswanchu riyta munanki. Si qan kay phishqa amigoswan riyta munanki chayqa kay urapi escribirimuy nirimuy amén. Oray nuqapaq, oray amiguypaq, ahinata orasun. Kaypi Diosmanta mañakusun, k'umuyusun, orasun. Diosniyta Tayku Señor, watimanta k'umuyamuyku, yachayku Señor kaypi kasaykita, porque palabraykiqa Señor, niwayku maypichus oranku maypichus alabasunku chaypi qan kasanki. Señor, qan riqsinki sunquykuta. Nuqayku Señor sunquykuta Tata Diospaq palabranpipuni, qanpaq palabraykipuni Señor, sumaqta thuruyachiyta munayku. Ahinallataq Señor, palabraykiqa kay historiapiqa manchay perseguisqa karqa, pero kunanqa Señor makisniykuma chayamun. Anchay astawan tesoro hatun nuqaykupaq, chay astawan kusa nuqaykupaq Señor, astawan fepi kay graciapi ahinallatata ayunuspi oracionespi wiñanaykupaq. Watimanta Señor, hermanos débilesta yanapay. Watimanta Señor unqusqasta yanapay. Watimanta Señor yanapay pichus haqay problemas niyuq wawasninkupi, problemas niyuq espososninkupi o esposaspi tiyan Señor chaykunata yanapay. Amataq fe faltawachuykuchu Señor, qanpipuni creenaykupaq. Ahinata mañarikuyku Jesucristo sutinpi. Amén. Amén, amén. Q'aya día Dios munan chayqa watimanta kutirimusun kay video. Bendiciones.